Khei ajoine si nangli ta hile ke-ot pen sikar jap abang phulo pulote nangli kesung seme nangli chechak nangji. Nangli thilot na, ne avedet na, ne virdet na, ne puri avirdet na pu nanglitum akematha pute nanglitum hile ke-ot asong nangchipa-okdunji alam si avedetlo aphrang pen. Majok officer majok konte no matha horno. Non apor ke ahokpet ke J.I. Kathar amelo khei aphan arjapji arjapji ta. Lang sitha he, ilitum hula aphan ningkan phothrok lang pahai pen lang sina he. Jongsi chokchedet pute hala aphan ta la phinang, ilitum along jakong do mati. Ma ave ma. Avi ave ma ilitum along. Laso kachesong a-ot do si ilitum ningkan phothrok ilitum Habe along dolo, army police pen ilitum chethengkhenglo. Lahai matha damtha. Nang lahai a-ok ave pulote ilitum along. Kopilo ilitum tangka poisa pancho political lut longji mene pu aphan jongsi ilitum kachesong chot pute ale si avedetlo ilitum ke, avilu si avedetlo. Si nangnelo lason pulote ilitum social organization ta mehang nangpathek nangnelo chipri pho nang. Bad baki mo pu apor chinipo, neli ta APHLC along dunji dunpo. Kaprek kam klemji klempo. Majok ke labang ke chikham khe ta nangne, aje ta nangnelo. Nang de itum ke, itum ke mane nangli ta belek nai pu dokoi ke, neli ta pute mo, neliphan ta nangpu dei mati sar nangli. This call is now being recorded. Okay, oh. Record non neke, neke record thik. Kali nangli hala Facebook along nangli ke-upload apor ahin ilitum nangpu he de. Mane chingvai sar, der mati sar, nangli neli ning chi-oi nangne he. Kali lagi ulai nilo damelo, belek kali, nama chingki nang. Kali neli ke, mane neli ning oilaklo, athe pi apot ma tumi 300 a-cadre si tong thekpin pen. Nang ning oilaklo pute, nang ning oilaklo pute di. Arnam nangliphan nangkroikredet pu nangli arnam ani pi. Kali neli arnam dam mani ako ning oilo pute oilak-i pu ya. Oi-e te oi-e. Na, mo mo ta chingki nangne le. Kali, mo mo chingki nangne pu lama liti sar nangli ta monit, neli ta monit ke. Sitame ilitum dak president do. President do, secretary do mati. Tame neli le advice monit kali. This call is now being recorded. President secretary alam do mati. Kali, president neli lam he. Neli chairman pen je sami kitia ba ta neli advice pi un-elo. Lagi neli ke un-elo. Labang halatum chingki ne chingki kine hala ta neli chinidunde. Muthe. Accha, ante. Ahoklo. Neli abang ke chingkidun longlo. Dun longlo. Dodun longlo. Bas, neli abang lam delo. Ante nangliphan komatlo Facebook along authorize nangpi je 5 mel KPLT a-camp pen je bang 300 BJP along join etlo pu nangpu ke. Laso upload noi ko. Personally, neli upload lo lake. Unti lake nangli advantage ke nilo, CM EM along, CM EM aphan chongthui nangne. Kali. Monit mati alangtum ta. Nanglitum ala. Neli banai pui bang ala he. Laso apot puna non jo de. Non ajat le badet tame king ta inut president. KPLT Welfare Society along ke. Welfare Society along ke alang president. Ladak ako ko pini dolang. Kanghon Milik dolang. Di? Alang ta inut finance secretary. Neliphan nangli chingvai ma. Kadokave cadre man parjuji pin pen je BJP mass joining lo pu abang ke nangli ningje ri. Labang ke neli ning oilak sar de, la chingvai sar ni. Ilitum kachingvai sar do ni, ajat akam le klem ta. Lapen cadre suman apharlo chojor nangne. Hello. Oh, cadre suman apharlo chojor nangne. Good boy nangpi lo mati, lahai ko le rini he, neli som pute. Chingki nelo labang ke. Pilo mane lason pute nangli neliphan nang target lo nangli ning oilak lo piat ma nang oilo. Labang ke, chingki. Ne ke kithi bana phere re, lahai ke ne pachorai re. Pen rat aphan chopachorai ingtung te, itum a-cadre atum ta ko-an ne areng keso, ko-an ne jail kejang, ko-an ne apiso, so aduk kedo, ko-an ne rat atum nangkesungdun. CM EM pini ilitum aphan ko-an ne nangkerap. Lata chilakha un-elang ilitum. Mo nangli phone phone dak ni ma ho, ningje man re ri noi. Paphuk dak nang, neliphan nangli nani hoi po jail hi nangbeng ibo, jail jang aphan ke phere re, nangli ta jail jangtang mane, neli ta jail jangtang mane. Kok ma. Ha? Are dak president secretary do mati, amuka Archak Timung aphan nangli. Alam ningje ver hadi. Ha? Alam ni nangli kematha sai nang, nangchipin kok ma, neliphan nangchison ni nangkueri neliphan ni. Neli kematha ke, kemesen kematha, nangli ke. Athak ke horpo horlang, aning arlo ke dan nokso pu monit. Neli sop chini lahai ke. Neli record ma phala nangli. Malon. Athe CM EM aphan chongthui mati nangli. Ako nangli CM EM aphan chongthui joine hi lahai. Ningje ri noi, ningje ri noi pu ningje rat ma. Choklo ko. Choklo ante. Nangli tangkol nanglo, neli tangkol kelo. La-an pulote nangli pen nangchingki nangne, nangliphan nangchingki kedet ta neli ta cholo. Athe ne ta inut Saka Terang pu amonit do. Athe nephan ta monit nangchini. Nangli non cadres atum apharlo chojor, atumi ta nangli Diphu Club along ke join dun hendun puke. Nangli record ke. CM EM aphan ke chongthui pu abang ke lake nangli. Record ason neli ke nangdunde ke. Record pu nangli kehingno dak alam neli nangpu ke. Ha? Ako neli akehingno dak aphan mate neli nangpuji. Neli character ave dei. Na neli character ke neli kemesen aphan si kaita matha. Ante pini itum a-CM inut a-chief bo lata. Salam ningje ber he, nanglitum nangli si police pen chiri toi lo bo neli ma balo ke pane ke theklong nangli. Lahai alam si kuver nangli. Police pen chiri toi, chiri nangkok non ke war ground vang-et. Di? Ministry vang-et ke police pen chichini nangji. He ko, lahai ke nangli hedi. Lam ningje pame tu. Police pen nangther. Police pen nangther kali, nangsi non police nangpanep chegi pu system kematha lo bo. Police pen ther. Chingki nangne pu alam ke. Ako nangli lahai ningje nangne. Nanglam nangarjulo ne. He ko. Neli. Nanglam nangarjulo ne, nanglam ateng. CM EM aphan chongthui nangne, nang la-an 300 cadres dolo puke. CM EM atum nangchini de mati ko. CM EM atum ke ahok hi nangmatha pu ko nangliphan ta. Inut Atu Rongpi, amuka inut Chisong Rongpi pita, inut alang keja abang lo pusi abang nangmatha pu ko. Nangli lahai pi pulo. Nangli mane. He ko. Neke lahai nening dokde de, neke nening dokde. Nening dokde. Onde headquarter along pen dun-elo pu nang Facebook along pi do mati. O remove elo choklo. Choklo onde chingki ta danglo. Methang akhei aphan kachinghon, methang longri longpat kachinghon aphansi ilitum viphik chipadamlo kedamtang ko-an lone akorte lapen officers atum an seme ilitum aphan halaso ahut akachiraikom ajoine khei aphan ilitum methang song angbong seme kachipajok ajoine ilitum ajoine hala kedamtang officer atum akorte atum apran dam nanglo. Tangte pini laso alam pen hala matha damtha ante halaso kopi aphansi alanglitum apran chipi nanglo. Ilitum khei aphan le karjap kalima. Ilitum ningkan 20 puno yeno nangchisong bom angbong seme ilitum ceasefire vang pen ilitum political along chipa-okdun nang pu aphan ilitum kedamtang hili kot kali bo laho. Ma kalang mante kedamtang ilitum political along lutdun longledet na, BJP asong along chipa-okdun longledet na pu aphansi ilitum ante ilitum akorte ilitum a-officer atum kedamtang apran chipirelo ma. Laso ajoine chot ma ilitum BJP along, ilitum political along lutdun longledet na pu aphansi ilitum kachisong chot mante. Mathai ghurtha, kadokave akorte atum seme, jasemet officer atum mathai tha, kisuman officer atum abang. Jasemet pudai pu abang ke, kematha thekthe officer atum abang, matha pametha pu abangsi neli pulo. Non ilitum kedamtang nangkangthok chot kalilo. Patumi apor, ilitum aphan. Mass joining pu alam ilitum, nelitum aphan kadokave cadres aphan laso alam pachini dak de. Ilitum BJP asorkar along kachipa-okdun kopilo ke ilitum kelongpo. Nangli longlok tahai, ba alangli longlok tahai. Kadokave longlaplo dei. Ako la long tini ta duni laso aphan. Ilitum kechokche ketheklong tanglo pini arni. Te pini arni pi apotsi ilitum ning chirui thekthedet la. Atumi alam ta non public atum ko-an lone. Song throk atum BJP along chipa-okdun-etlo pu. Public atum pilo nangmathapo. Arju-ik tha, laso alam. News along lang-ik tha, chetheklong bo ke kadokave ta.